panyabis kaulâ sasarengan, sasarengan. Kong-langkong dâ' tuan rumah, Didi Aya Citra, Bella, jhughân Mbak Mama, Mama Citra Bella. Tojjhuwân kaulâ sasarengan, ngatorana kasennengngan, Didi, ngatorana kasennengngan. Kong-langkong dâ' sè seppo Pa' Morah Wan. Saè jhughân Ibu Kholipah. Ta' katèngghâlan Hajjah Khoiriyah. Hajjah Emmai sè seppo dâri tarètanna Mama. Kong-langkong dâ' Haji Rafiqi, saè jhughân Hajjah Sahra, jhughân sè seppo dâri tarètanna Mama. Sapora kaulâ dâ' ajunan, saèngghâ bâdâ kakorangan. Ta' langkong padâ sapora'aghi, padâ sapora'aghi. Alè' Didi Ayana Citra Bella. Saè jhughân Empa' Mama, sè èkoca' Mama Citra Bella. Saèngghâ lèbât kèjhung Lè' Didi korang nyennengngaghi. Sakanca padâ sapora'aghi Ayana Citra Bella, sapora'aghi neng rowa padâ sè seppo Pa' Morah Wan, sè èkoca' Embana Citra. Bâdâ Ibu Kholipah, sè èkoca' Ebuna Didi Wiro. Para seppo padâ akompol è karajâna Alè' Didi Ayana Citra Bella. Sennengnga ma' tadâ' padâ, ko. Sennengnga ma' tadâ' padâ nanganè. Rowa bâdâ sè nyamana bhisan, sè anyama Rikno Aya Taufik. Bâdâ polè rowa Ibu Husni, sè anyama Mama Taufik. Sè sabhisan tanto padâ apolong. Padâ nyombhâng Lè' Didi ma' kabhunga'an. Sanontodi kella-kella'an. kalabân hana, sè èkoca' mamana Riki, Rajâ Firdausi Laili, èkoca' mamana Agil, rowa Riki jhughân Amir.